Hello, hnub no ces kuv yuav los noj qaub na, ces cov no yog kuv cov xoj ntxim qab tshaj plaws li na. Saib kiag xwb ces qaub ncaug tawg tag lawm. Kuv cov qaub hnub no ces yog cov no, yog cov no na. Tej lub txiv qaub zoo li no mas zoo no, tab sis nws qaub qaub kawg, nyob sab hauv ces nws yuav zoo li ntawm no. Nws qab qab yam maj, nws qaub qaub tab sis mas nws cov nqaij sab hauv no ces zoo li maj kab thaj na. Qaub qaub tau laj siab tshaj plaws. Ok, ces thaum yuav noj ces kuj tau muab tsaug li no thiab os. Vim tias yus kuj tsis paub tias vib thim lawv mus de lawv muab tso li cas na yom, ces tsam muaj av muaj khib hnyiab na, ces tau muab tsaug li no. Thaum muab tsaug tas ces muab coj los pov li no, muab do mam noj, yog nej nyiam ntsw los yeej ntsw ok. Tab sis muab do li no ces tej zaum nws yuav ok zog na. Cov no mas qab qab kawg nkaus li os. Cov txiv qaub no na, nws qab tau laj laj siab heev na. Muab do kom sib sib thaws nrog kuv cov xoj li no. Yog muaj sij hawm kuv mam li los ua kuv cov xoj li no rau nej saib na. Kuv cov xoj no mas ntxim ntxim qab thiab qab qab heev os. Nws nplaum nplaum na. Qab yam maj kab thaj na. Qab yam maj kab thaj na, tab sis mas nws qaub qaub, qab tau laj siab tiag tiag. Yog tias leej twg nqhis qaub ces mus yuav los noj na. Cov no ces nws kuj keb tau, yus nqhis qaub ces nws kuj pab tau yus thiab. Qab tiag tiag na. Nws lub hnab ces yuav zoo li no yom, tej tug lawv kuj paub lawm tab sis tej tug tsis tau paub. Nws tej hnab ces zoo li no na, nej mus txog tom Walmart ces nej yeej pom lawv qhwv tej hnab tej hnab li no na yom. Ib hnab no yog 1 dollar 50 na. Kuv yuav hnab no yog 1 dollar thiab 50 cent. Zoo li ntawm no. Ok, ces li no lawm xwb os, kuv los tsom rau nej saib li no na. Ntxim qab tiag tiag. Qab yam maj kab thaj na. Cov no, nws cov nqaij sab hauv qab li maj kab thaj thiab, tab sis mas nws qaub qaub tag kev no, qaub zog maj kab thaj na. Nws qaub qaub tau laj laj siab na yom. Ok, ces los ntsib nej li no xwb os, muaj sij hawm kuv mam los ua kuv cov xoj no rau peb saib na.